Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg nyiam nyuj yom, hnub no lawv kuj yuav tso ib co me nyuam nyuj sib ntaus si nyob ntawm Noov Haj no. Tau pom ib tug me nyuam ntsuag nyuj no kuj nyuam qhuav coj los pub tab tom dub dais na, yog ib tug nyuj nyiam nrau thiab nrau zoo tas na. Nyuam pub tau ib yam thiab ntau na. Uas tus tswv kuj hais ntawd nws nyuam qhuav nrau dhau los no, qhov khim nrau kuv kuj thaij tau thiab tsis tau no, nrau raug peb me nyuam kub ib kub tsawg hlo thiab ntag na. Nyiam nrau tas zog na. Tus nyuj no nyob ntawm lub zos Hav Qhuav ntawm Noov Haj na. Yim pliaj twg? Yim pliaj na. Yim pliaj nto plaws puag saum khib kub xwb na, nto plaws na, tus no yim pliaj no na. Yim uas ib ne, taw taw no yim uas xwb qwb, xwb qwb hluas tswb na. Yim nrab qaum nyuam qhuav nrau tas tsiv tsiv li, muaj ntsis nti na. Yim nrab qaum nyob li ib nyuag dos ntau ntawm qab ntsov na. Nyuj kuj nyiam nrau, nrau tsis pov khawv tsis zoo siab kiag na. Thaij roj nruas no lawm khav dhau lawm. Tes taw loj nteev, tus no kuv caum thaij xwb na, lawv cab thiab ces. Tus nyiam no tuaj saib, nyuj txha loj nteev tes taw loj na, tus no nrau tuaj pais tau lawm.